Kami lai baamal saleh, Ustaz, tapi banyak jo karajo kami nan gagal. Ha, tu lah kecek nan bujang-bujang. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kecek Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Pacik peribahasa Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ndak ada sebenarnya gagal itu. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal, isuak ulangi. Ya kan? Jan mancal karupuak, kanai aia awak lunak sakali. Karupuak kan kareh tu, bisa luko gigi dinyo, Pak. Pi siramlah jo aia. Hanyo maleo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Dan kita mulai lagi kegiatan karena kita tahu bahwa kita ini diciptakan oleh Allah untuk mengabdi kepada-Nya. Mungkin ada di antara kita yang telah beriktikaf, menunggu rahmat Allah, turunnya malam Qadar. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang iktikaf sudah mendapatkan itu. Yang jelas, kita mengkondisikan diri kita. Malam Qadar itu turun 10 malam terakhir. Kalau orang bermaksiat, dosa yang dapat baginya. Orang yang sedang beribadah, itu pahala dapat baginya. Kaum muslimin, ada pertanyaan. Di Amerika ari siang, baa nyo dapek malam Qadar? Allah itu maha adil. Karena bumi ini bulat, Bapak dan Ibu yakin ndak setiap detik ada orang salat kalau masuk Islam di sana? Karena dunia itu bulat. Setiap saat ada orang salawat. Setiap saat ada orang azan. Maka seluruh bumi Allah ini beribu-ribu, berjuta-juta, bermiliar-miliar mulut yang memuji Allah dan bersalawat kepada Nabi. Dan malaikat mendoakan kita, orang-orang yang selalu meramaikan masjid Allah ini. Mudah-mudahan jamaah Masjid Al-Hijrah sudah mendapatkan malam Qadar itu. Amin, ya Rabbal Alamin. Di Sumatera ko banyak ameh, Pak. Dima propinsinyo nan paliang banyak ameh? Dima, Pak? Tapi seluruh tambang ameh di Sumatera ko tu lah bekas Bulando. Diundang urang ambo mangaji ka Bonjo. Sinan urang mandulang ameh dan manambang ameh di bukik. "Apo ko tambangan baru ko, Pak?" "Indak, ko lah bekas Bulando." Ado lo di Talang Babungo, di Solok. 70 kilo dari pemukiman ado lo tambang ameh. Mulai ditamukan, di batang aia sekitar itu tu masih banyak ameh taserak. Pailah Apak ka sinan. Kemudian ambo tanyo lo, Apakah baru ini? Tidak. Ini juga bekas Belanda. Jadi, di mana-mana tembang emas, kutiko tu wajar sajo, karano awak tajajah. Ah, di Freeport kini tu, Pak. Kita berdoa saja kepada Allah. "Ya Allah, tolonglah negeri kami. Fansurna alal qaumil kafirin." Kaum muslimin, nan ka kito pabanyak amal saleh sini. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan nan lah tuo, amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Ada tiga kisah mengenai amal saleh ini. Orangnya tidak pernah kenal. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dia bermain, ada yang bertani, dan ada yang sekedar berjalan-jalan. Masuklah dia, bapak-bapak dan ibu-ibu, ke dalam hutan, masuk hutan. Kan ada orang ini yang katanya pencinta alam, mendaki gunung, mendaki bukik, memanjek karambia, ya kan? Pencinta alam. Sebenarnya alam itu ciptaan Allah. Kita cintai alam, jangan sampai melebihi cinta kita kepada Allah. Di bapak ibu, kalau ditanyo urang, "Ma nan cinto ibu, ka suami ibu jo ka Allah?" Bajaweknyo. Alun tahu doh. Ibu capek se manjawek, pikian sabanta lu. Kok ndak jadi kenyataan beko? Sabananyo dalam praktek, cinta awak ka suami pado ka Allah. Ah, jadi bagaimana jawabnyo nan rancak, Pak Ustaz? Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Oh. Tu jaweknyo rasonyo di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari, panuahnyo ndak malimbak, kurangnyo ndak badakuak. Sadang elok bana. Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Ya kan, kalau dilabiahan ka istri, Pak, alun tahu lai apak pensiun nyusi. Iko ayam ang ndak batalua, ka lai barangkek lah lai je. Ha, ini apa-apa. Tapi kalau ka Allah balabiah, Allah itu tidak akan melupakan kita selamanya. Yang perlu hubungan kita dengan beliau itu baik melalui ibadah. Ya kan? Nah, itu ayat nan jadi dasar kaji awak tadi malam, itu nan nyo baco dek imam ko pagi. Terakhir, ya kan? Kalau kita ada digoda setan, tu bunyi ayat tadi, cepatlah berlindung kepada Allah. Di atas itu apa? Tidak ada orang yang akan berhasil mencapai apapun kecuali orang yang sabar. "Wa ma yulaqqaha illalladzina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dzu hazzin azim." Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jemaah, mengarungi hidup di dunia ini, apapun masalah, kita harus sabar. Ya kan? Jangan cepat putus asa. Ya kan? Kemudian ado nan bujang-bujang putuih bacinto. Atau tes pegawai untuk jadi ASN ndak lulus. Jan patah semangat. Karena rezeki itu ditaburkan Allah di bumi ini. Ada seseorang setelah dengar pengajian, pengajiannya begini, "Kok dapek karajo dakek jo dari rumah urang tuo, buliah bisa jo tacaliak baliau agak sakali sapakan." Anyo dapek karajo di Surabaya. Kampuang di Padang. Jauah tu dakek? Jauah. Dek acoknyo mandanga sarupo itu, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, urang gaek ndak amuah dibawo ka sinan. Ah, pindah se nyo ka Padang. Nyo tongga babeleang, ndak ado nan ka maliek urang gaek ka rumah. Kaum muslimin, tibonyo di Padang ko nyo bataranak puyuah. Ya kan? Kemudian bapak-bapak nyo salo jo bataranak ayam. Taruih bataranak kambiang. Tu jadi pengusaha jawi nyo di Padang Manggateh. Labiah kayonyo bapak-bapak dari 100 urang gaji ASN. Hanyo bisa mancaliak urang gaek. Jadi kalau ndak ka tacaliak-caliak urang gaek doh, awak jauah, rancak pindah sajo. Jan dikhawatirkan, a nan ka ambo makan sinan, siko karajo lah jaleh ko. Ya kan? Ka baranti lo den. Jangan. Jadi mendengar itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, dia berhenti. Allah memberinya rezeki lebih dari gajinya jadi ASN itu. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Mamantapkan kayakinan sarupo itu tu nan sarik. Rapek jadi karajo di pagawai nagari baranti. Lamak lo dinyo, aia matah dari cindu aja. Ini bapak-bapak, ibu. Jadi kan, yakinlah kita, yang banyak mengantarkan manusia itu sukses adalah keyakinan kepada urang kafir. Baa tu, Ustaz? Itulah, bacolah dek Al-Quran. Urang kafir tu, barana ka ingkarnyo, Pak, diagiah kekayaan. Ndak ado nan sakayo urang kafir ko di dunia sampai kini. Tapi ya, di akhirat nyo ndak dapek apo-apo nanti lai, marasai se dalam narako lai. Apak suko sanang di dunia atau sanang nanti dalam narako? Ya kan? Nah, ini. Ya kan? Ya kan? Tentu saja jawabnya, kami ingin bahagia di dunia, Ustaz. Ingin pula bahagia di akhirat. Untuk menjaga itu, Allah menurunkan ayat lo ka awak, Bapak. "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Carilah olehmu sepenuh-penuhnya untuk kebahagiaan akhirat. Jangan engkau lupakan pula nasibmu di dunia. Untuk mendapatkan akhirat yang penuh kebahagiaan itu, masanya selama di dunia. Mangkonyo kito manusia ko disuruh berpikir jeli oleh Allah kalau ingin selamat di akhirat. Ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Jadi membagi waktu, membagi orientasi. Ya kan? Nah, kalau kita sedang beribadah, kanalah mati kutiko tu, supaya semakin khusyuk beribadah. Kalau kito sadang karajo mampelok kabel listrik, tu pakai janjang, kanalah awak iduik salamonyo, supayo semangat karajo ado, bapak-bapak, ibu-ibu. Ado awak kadang-kadang tabaliak. Kalau sadang sumbayang, takana bini. Iya kan? Sadang karajo, takana mati. Ah, maleh lah. Bisuak mati je, ya, itulah karajo ko lah. Akhirnya pekerjaan tu ndak siap-siap. Karena apa? Satiok karajo takana mati. Satiok sumbayang, takana dunia. Tabaliak. Asa tabaliak, caliak sajolah ka puyuak, Pak. Ya kan? Baa lai puyuak ka puyuak kalau lah tabaliak. Itu. Jadi, kaum muslimin, ari ujan. Bataduahlah tigo urang nan tak kenal tadi ka dalam guo. Para jamaah, manggoleklah batu dari ateh. Tatutuik pintu guo tu, baa ka kalua lai. Kutiko tu alun ado nan paasak-asakan batu ko, ago kalau tanah longsor awak pai ka Solok. Loader. Oh, eskavator ya. Ha, itu. Itu bapak tu alun ado lai. Di dalam rimbo lo tu. Iya kan? Ha, kemudian urang nan tak bakatahuan tadi badakek, bakal. Agamo, ambo Islam. Yakin ndak jo Allah? Yakin bana. Awak agamo Islam jo. Awak iyo jo. Rupo urang Islam katigonyo. Ka diasak batu tu, tu ndak mungkin doh, baa ka manggesernyo. Ndak bisa kalua. Kok baitu bah, ciek-ciek awak ko kana-kana lah. Ado ndak pernah baramal saleh? Ya kan? Ah, nan partamo, manunjuak nan partamo lo, ambo lai. Apakah ini amal saleh atau tidak, saya ndak tahu. Tapi saya ceritakanlah. Mudah-mudahan nanti kalau amal saleh, nyo geserkan batu ko dek Allah, supayo awak bisa kalua baliak. Ambo mampunyoi urang tuo nan lah gaek bana. Kemudian satiok ari ambo mambaoan roti jo susu untuak baliau. Itu lamak nan makan baliau. "Nak, engkau adalah anak yang berbakti," tu kecek baliau ka ambo. Suatu kali ambo mambawa roti pulo jo susu, baliau takalok. Ah, nan kecek bini ambo, "Da, agiahan sajolah ka kami roti tu, amak uda lalok, urang lalok ndak paralu diagiah makan." Kan iyo lo tu. Di kalau ado urang lalok, Pak, ndak paralu makannyo. Taganggu laloknyo. Kaum muslimin, saya akan tunggu beliau sampai beliau bangun, Bapak-bapak. Entah beberapa jam orang tuanya ini bangun. Anyo suok lo baliak. Itu karajo ambo. Apakah ini suatu amal saleh? Sudah tu nyo mandoa lai, aminan di kalian baduo yo. Jadi, ya Allah, apakah pekerjaan seperti itu kepada orang tua Engkau nilai sebagai amal saleh, ya Allah? Kalau lai kami takuruang di dalam ko, geserkanlah batu ko, ya Allah. Bergesernyo, Pak, sajangka. Ndak ado loader tu doh, namo tadi? Ah, ekskavator. Iya kan? Jadi bagi Allah bisa semuanya. Tageser batu tu, indak jo bisa kalua lah. Saudaraku ada? Ambo ado lo. Ambo dulu punyo karyawan. Rajin bana karajo. Sakali urang gaeknyo sakik di kampuang. Nyo minta izin untuak manamui urang gaek. Tapi tibonyo di rumah, ayahnyo maningga. Urang gaeknyo nan lumpuah ko ndak maningga. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, sainggonyo nyo ndak babaliak-baliak ka tampek karajo. Nyo minta izin. Induak samangnyo tadi, sagalo gajinyo, gaji urang nan pai tadi, sabulan gaji ndak babayia lah. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo balian ka jawi. Iya kan? Ah, tu jawi tu lah kambang, lah baratuih ikua. Ah, sadang sarupo itu, tibo anak buahnyo ko baliak. "Pak, maafkan ambo yo, Pak. Ambo minta izin. Kiro urang gaek ambo nan laki-laki maningga. Nan padusi lumpuah. Jadi ambo ndak babaliak karajo lai. Ambo ndak mamaso Apak doh. Kutiko ambo pai dulu, gaji ambo nan sabulan kan alun ambo japuik. Buliah ndak ambo maambiak gaji ambo tu, Pak?" Rupo urang tu sangat taat induak samang tu. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, gaji waang nan sabulan tu lah ambo balian ka taranak. Taranak tu kini lah dari ciek duo. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Lah banyak taranak ang tu, itu hak waang. Baolah. Mambawo taranaknyo baratuih ikua pulang, Pak. Ya kan? Ah, kok jadi induak samang, Pak, sarupo itu di. Jan kurang aja ka anak buah. Lai tadanga, Pak, tu. Iya kan? Kok ndak? Pasti diganti dek Allah baliak, Pak. Allah tu maha kaya, cash flow-nya ndak pernah kosong. Itu kita harus yakin. Tu nan sorang lai. Ambo punyo pacar nan sangaik cinta ka ambo. Kabatulan kami salah, salah baa, pai kami raun ka nan langang. Jadi, kalau urang pacaran, jan ka nan langang raun. Kok dapek, jan bapacar, nikah sajo. Tapi ambo lah talonsong dulu, ambo minta ampun sajo lah itu, Pak. Ambo ndak tahu dulu dah. Nah, kini nan bujang-bujang kini ko lah Apak kecek ang, Pak. Kalian lah salasai sakolah, lah salasai kuliah, dapek karajo, lansuang sajo babini, jan bapacar. Pacar tu kini barek masalahnyo. 5 tahun samo jo kredit Honda. Ako randang ko lah dingin jo taruih. Ya kan? Rancak nikah sajo. Baa caro malamarnyo, Pak Ustaz? Lamar jo sindiran. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, diak, untuak dipakai salamonyo. Kalau urang Minang maratinyo tu. Cubo ulang pantun tu baliak. Lamar. Rupo dek nyo pai ka nan langang, nyo asut dek iblis. Pacarnyo ko dek cinta ka inyo, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, nyo ndak manulak. Tapi saat-saatnyo ka bazina, "Bang, abang kan iyo cinta ka ambo. Karajo awak kini ko dicaliak Allah. Iya kan? Nikahilah ambo dahulu. Baru uda sampaikan niaik abang. Uda sampaikan niaik uda." Mandanga, takuiklah abang jo Allah. Ya Allah, kalau ini semacam suatu karena takut dengan Engkau, ya Allah, geserkanlah batu. Nan punyo jawi, mamaliharo jawi anak buahnyo tadi, itu lo doanyo. Akhirnya pintu itu tergeser, bisanyo kalua. Jadi, bapak-bapak, jan sio-sioan iduik. Sajak kito jago lalok sampai lalok baliak, babuek baiak sajolah, jan kurang aja juo. Babuek baiak sajo. Babuek baiak tu ndak bantu urang jo pitih sajo. Batanyo urang ka awak, "Bapak-bapak, ambo sarupo iko ko." Dicariannyo jalan kalua. "Kami lai baamal saleh, Ustaz, tapi banyak jo karajo kami nan gagal." Ah, tu lah kecek nan bujang-bujang. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kecek Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Pacik peribahasa Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Gak ada sebenarnya gagal itu. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal, isuak ulangi. Ya kan? Jan mental karupuak, kanai aia awak lunak sakali. Karupuak kan kareh tu, bisa luko gigi dinyo, Pak. Pi siramlah jo aia. Hanyo maleo. Ya kan? Alun mangaluan zakat arato, kayo kalua. Ya kan? Nan alun sato mainfakkan pitih wakaf untuak musajik ko, laksanakan. Karena ini yang akan kekal. Semuanya yang kita simpan tidak melalui kas Allah, itu akan lenyap semua. Tapi melalui kas Allah, semuanya akan kekal. Sajak malam patang sampai pagi kini, itu ibarat urang mamanjek, Pak, batang gadang lah ambo panjek. Dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak buah nan masak. Salamo ambo mamanjek batang, mamaguik dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka jamaah dan pak pangurus Masjid Al-Hijrah, ambo mintak dimaafkan lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Jamaah ndak ado nan salah. Ndak ado, jamaah ko batua sajo. Nan lalok-lalok tu lah ambo maafkan. Ya kan? Ha. Cuma kalau lalok ko, ya kan? Dari ateh jauah tu, Ustaz, ari ujan lo tu nyo datang, awak lalok, lai taratik awak namo tu. Indak. Ah, tapi lah ambo maafkan. Ah, kini bapantun lah ambo ciek lai yo. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo lah baliak ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.